guys, welcome back to my channel. Dan di video aku kali ini aku mau ngajarin kalian gimana cara bikin slime tanpa slime activator, gom, atau borax. Dan caranya itu gampang banget ya. Mau tahu cara bikinnya? Nonton terus ya. Hey, sekarang aku akan bantuin Michelle untuk bikin slime. Kita mulai. Nah, yang kalian butuhkan adalah lem fox dan lem final. Dan ketiga kalian perlu ini adalah airsoft lens, bisa merek apa aja. Dan kalau kalian pakai Renu, kalian tidak perlu memakai obat mata Insto. Tapi karena aku pakai merek komplit, jadi aku pakai Insto. Insto ini bisa dibeli di apotik atau di kayak Alfamart atau Alfamidi gitu. Harganya sekitar 10.000 sampai 15 ribuan. Maaf ya kalau agak berisik. Nah, dan kalian harus butuh Lifebuoy dan sabun biore. Kalian bisa pakai apa aja sabun biorenya. Dan untuk alat, kalian cuma perlu wadah atau kontainer dan 2 sendok. Kalau aku pakai 2 sendok karena yang satu itu buat mengambil bahan-bahan dan mengukur bahan. Seperti contohnya nanti buat ngukur lem fox dan lem final. Kalau yang ini buat mengaduknya. Maaf ya guys kalau agak berisik. Kita mulai. Ya guys, jadi pertama kita akan butuh lem fox, wadah, dan pengaduk. Ini karena aku pakai 2 sendok, jadi aku juga sediain sendok kedua. Jadi pertama kita bakal buka lem foxnya, lalu akan kita ambil. Aku pakainya cuma 1 sendok makan. Bentar ya. Cukup. Dan kalau kalian mau diaduk-aduk sebentar nggak apa-apa, biar dia teksturnya bakal jadi lebih soft lagi. 2 sendok. Ini adalah step kedua. Sekarang kita akan menuangkan lem final ke dalam wadah. Sekarang kita tuangkan lem finalnya 2 sendok ya. Soalnya kita butuh ukuran lem final 2 kali lipat daripada ukuran lem fox. Dan ini adalah sendok yang kedua. Jika sudah, aduk sampai merata. Nah, kita aduk sampai merata biar adonannya bagus ya. Sebenarnya kalau misalkan kalian mau tambahin air bisa, cuma kita nggak mau tambahin air ya. Ya guys, jadi setelah kita campurkan lem final dengan lem fox, akan kita tuangkan sabun Lifebuoy. Ini bisa warna apa aja, cuma kita pakainya warna orange. Kita tuang jangan terlalu banyak, 2 sendok makan aja kalau ukuran lemnya sekitar. Ini aku sudah mau habis ya. Oke, setelah ini akan kita aduk sampai merata. Sebenarnya sampo Lifebuoy itu nggak wajib, cuma biar dia lebih stretchy ya. Kita tuang air soften Sebanyak 3 sendok makan. sebanyak 3 sendok makan. Sendok yang pertama, yang kedua, dan ini yang terakhir, yang ketiga. Lalu kita aduk sampai rata. Ini kelihatannya kayak udah mau jadi slime gitu, tapi dia sebenarnya belum akan jadi slime karena masih sticky banget. Kalau sudah seperti ini, kita akan tambahkan sabun biore. Untuk sabun harus biore ya, kalau nggak biore Lux. Kalau diantara biore atau Lux udah nggak bisa lagi, pasti failed nanti hasilnya.
Ini aku udah agak mau habis gitu ya. Oke, aku tuang biorenya tadi kira-kira, nggak aku ukur. Terus kita aduk. Kalau udah dikasih biore bakal langsung kayak mau jadi gitu. Tapi ini belum jadi ya. Aduk terus sampai rata. Ya guys, ini udah rata banget. Sekarang kita ambil insto. Instonya aku udah mau habis gitu ya. Sebenarnya kalau kalian nggak mau pakai ini, itu nggak apa-apa. Cuma kalian akan perlu insto yang super banyak. Aku tuang ya berapa tetes sih kira-kira? Ya aku kira-kira aja, nggak tahu berapa tetes tadi aku tuangnya. Dan habis dikasih insto bakal menggumpal kayak gini. Ini udah bagus banget ya teksturnya. Bakalan stretchy banget. Aku rasa ini kurang insto ya. Oke, aku tambahin lumayan banyak biar dia jadi nggak sticky sama sekali. Cara gampangnya sih sebenarnya pakai slime activator. Cuma kalau bagi kalian yang nggak punya slime activator kan jadi bisa gunakan cara ini. Dan ini nggak pakai borak sama sekali ya. Kita juga mau minta maaf ya guys, kalau misalkan video kita belum bisa terlalu bagus. Mungkin kalian pikir kameranya goyang-goyang atau lumayan berisik. Soalnya ini kita rumahnya lagi berisik banget karena ini lagi malam Imlek. Jadi emang berisik. Oke, kita tambahin insto lagi. Cuma kalau misalkan kalian udah cukup instonya, segitu aja ya instonya. Jangan next video dulu ya guys, soalnya abis ini belum selesai, ada part lain lagi. Ini udah menggumpal dan udah jadi juga, tapi ini teksturnya agak keras. Dan biar nggak keras, kita akan kasih ini lem fox lagi. Kalian bisa pilih mau diantara lem fox atau lempo final, cuma kita sih pilihnya fox. Oke, lalu kita aduk merata lagi biar dia teksturnya jadi lebih lembut. Ini stretchy ya slime-nya, stretchy banget. Cuma tambahan lem fox di bagian akhir itu optional, bener-bener optional banget. Cuma biar lebih soft aja slime-nya dan lebih stretchy lagi. Jadi lebih soft sekarang teksturnya. Tuh lumayan stretchy ya. Tuh lumayan stretchy ya. Stretchy. Kalau misalkan mau biar udah langsung gak lengket, kita bisa bersihin mangkoknya. Cuma aku sih udah segini aja. Bagus ya teksturnya. Tuh. Stretchy. Tapi kalau misalkan kalian pakai Renu itu hasilnya bakal lebih bagus lagi ya. Jadi ini ya guys hasilnya. Semoga kalian suka videonya. Dan kita bakal usahain kita bakal share new videos every week. Jadi setiap minggu. Tapi kalau misalkan gak setiap minggu, mungkin jadinya setiap bulan. Dan kalian jangan lupa subscribe kalau nggak mau ketinggalan video-video kita yang paling baru. Jangan lupa like. Dan jangan lupa komen apa yang kalian pikirkan tentang video ini. Dan pendapat kalian tentang video ini.
Dan juga jangan lupa request next video di komen. Soalnya kita kadang bingung pengen bikin video apa. Soalnya ya gitu deh pokoknya ya. Jadi kalian jangan lupa subscribe dan like dan komen juga. Makasih ya buat semua yang sudah mau nonton video ini. Ketemu lagi di video next selanjutnya.